Roztomili, już mamy lato, Wielkanoc jest za nami, ale posłuchajcie coś o Śmierguście, a o Goiczku. We Śmiergust, jako wszyscy dobrze wiecie, a i do dzisiaj, po dziedzinie chodzą śmiergustnicy, a porywają działchy kajeny po chałupach. Ale kiejsi hańdowni w ten dzień po dziedzinie drepsiły 3 dziołuszki, co się na nich prawiło gojczorki. Prawiło się tak z krystego, bo jedna z nich dzierżała w packach goiczek. To był taki zielony stromek, ozdobiony farbistymi bandliczkami, a malowanymi wajcami. Baj w brynnej, na tą, co dzierżała goiczek, się prawiło młoducha, a na 2 koleni, że to są służki, albo dróżki. Ta tradycja dreptanio z goiczkiem była na cieszyńskiej ziemi od Wiseł aż do Jabłonkowa na północ, bo w Goralii się z goiczkiem nie chodzowało. Gojczorki były dycki szumnie obleczone. Miały na sobie żywotki, suknie, a jakąś jakle, jak było zima. Co było fest ważne? Na to, że gojczorek się nie śmiało polywać. Wszystkie dziołchy na dziedzinie ale ich ni, bo one dreptały z goiczkiem od chałupy do chałupy, a winszowały ludziom, co by się im darzyło, mnożyło. Kto by ich polął, tego by na ozajst ludzie wyżynyli z dziedziny, bo gojczorki były jako święte. W goiczku był żywot, bo był zielony, podobnie jako żywot był we wajcu, co się go jadło we Wielkanoc rano. Goiczek bai we Wiśle to był przeważnie smrek, lebo jedla, a w dziedzinach bardziej na północ to była brzuska. A brzuska to był stromek, co on był symbolem żywota. Gojczorki przynoszały ludziom do chałupy najlepszą wiec po zimie. Przynoszały żywot a jor. Tuż gaździno z gazdą im dawały dycki po kąsku buchty, kąsek kołocza, wajca, a czasem a i jakiś bombon. Tym goiczkiem ty 2 lebo 3 dziołuszki wyganiały ze świata zimę, a wszyscy wiedzieli, że chneda się siemeczka obudzi, a będzie się robić na gruncie. Jedna gojczorka dzierżała dycki koszyk, co do niego ludzie dawali jodło, zawinszowani, a 2 dzierżały goiczek. Winszowani nie mogło być bez pieśniczek, tuż dziołuszki też śpiewały. Przeważnie 2 pieśniczki. Pierwsza to była kościelno, a mianowała się 3 dnia wstał Zbawiciel, a drugo była takowno. Dej Boże dobry dzień pod wasze okienko, przyszli my tu pocieszyć was miło gaździnko, goiczek zielony pięknie przystrojony. A na tym goiczku malowane wajca, są też tam dziołuszki szykowne do tańca, goiczek zielony pięknie przystrojony. Na goiczku na wyrchu był dycki przywiązany dzwoneczek, tuż wszyscy wiedzieli, że gojczorki idą, a gaździnka była rada, tuż już rychtowała coś ich małowiela zawinszowani. Ten dzwoneczek miał budzić żywot, co by wylos z podziemi. Zielony goiczek to była dycki ta energia żywota, a i nadzieja, że świat latoś będzie aspoń kapkę lepszy. Do dzisiaj jeszcze tradycji goiczka je na cieszyńskiej ziemi, a je to tradycji furt żywo, bai w brynnej, a kto chce się podziwać, jako te dziołuszki chodzą z goiczkiem, to się musi do brynnej przejechać.